fyrirkomulagi var bara, það var raunverulega mjög skemmtilegt, það var heill dagur sem nýttist vel og gast sökkt þér almennilega ofan í efnið yfir heilan dag, var ekkert sem truflaði annað í raun og veru. Þú hafði mjög gott aðgengi að kennurum yfir þennan tiltekna dag og gast í raun og veru þrátt fyrir takmarkaðan tíma sökkt þér vel ofan í það sem var verið að fara yfir.